warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Kak Edo, Kak Pandendra, Kak Rizky, dan kakak-kakak yang hadir di Zoom siang ini. Siang ini kita akan menyelenggarakan mock-up terbuka dengan mente Kak Edo. Jurusannya adalah MBA ke University of Leeds, betul ya Kak Edo ya? Ya, betul. Ya, baik. Nanti sebagai panelis hari ini adalah Kak Pande Indra dan Kak Rizky Putra. Mungkin waktunya untuk hari ini sekitar 2 jam. 1 jam pertama adalah untuk sesi mock up dan 1 jam berikutnya adalah sesi feedback dan nanti jika masih ada sisa waktu kita akan membuka tanya jawab untuk peserta Zoom yang lain. Begitu. Ini sebentar saya akan ada video untuk teknis penyelenggaraan teknis mockup terbuka hari ini. Ya, baik. Mungkin sebelum dimulai, tadi saya mohon maaf saya lupa memperkenalkan diri. Nama saya Amanda Erika. Izin saya akan bertugas sebagai moderator pada sesi mock-up terbuka siang ini. Mungkin dari kakak-kakak sebelum dimulai, apakah ada pertanyaan terkait teknisnya? Dari saya cukup. Oke, baik. Kalau mungkin tidak ada pertanyaan lebih lanjut, saya berikan waktu dan tempat kepada Kak Edo dan Kak Pande dan Kak Rizky. Oke, selamat siang, Mas Edo. Betul, saya panggil Mas Edo, Mas? Iya, betul. Oke, baik, selamat siang. Selamat datang di seleksi substansi LPDP. Pertama-tama saya mengucapkan selamat dulu karena sudah bisa sampai di tahap ini ya, Mas. Terima Oke, kasih. di sini saya bersama satu orang pewawancara lainnya bernama Pak Rizky. Em, Kami akan mewawancarai Mas Edo untuk seleksi substansi ini. Em, Pertama-tama, apakah boleh dilakukan perkenalan singkat dulu, Mas Edo, mengenai latar belakang Mas Edo? Baik, terima kasih atas kesempatannya. Pertama-tama kenalkan nama saya Muhammad Awi Karunyado dan saya lulusan S1 Psikologi, Sarjana Psikologi di tahun 2018. Setelah itu saya melakukan beberapa usaha dan juga pekerjaan termasuk bisnis. Pekerjaan saya itu berpindah-pindah ya dari konsultan, project manager, product manager, hingga akhirnya digital learning manager. Dan di kala mengerjakan tugas juga saya membuat usaha di sampingan, itu beberapa YouTube channel dan beberapa komunitas. Nah, yang ingin saya lakukan dan hendak capai sekarang adalah melanjutkan pendidikan ke S2 karena memang dari S1 itu sudah memikirkan untuk melanjutkan pendidikan ke tindak lanjut, ke tingkat lanjut, maaf. Oke.
Baik. Makasih perkenalnya Mas Edo. Em, Mas, saya mau konfirmasi ya. Ini betul ya Mas Edo itu pendaftarannya itu beasiswanya itu prioritas ya, NUS, kemudian non prioritasnya MBA di Leeds. Betul bukan ya? Betul, itu adalah program beasiswa yang baru dibuka tahun 2025, jadi bundling, di mana saya boleh mendaftar untuk NUS, plus satu untuk reguler. Nah, regulernya saya memilih jalur LOA Leeds MBA. Oh, oke. Berarti untuk Leeds-nya itu sendiri udah dapat LOE ya Mas? Sudah dapat LOA, ya, betul. Oke, baik. Em, oke, Mas Edo, kalau saya mau tanya Mas, apa sih yang Mas Edo mau capai setelah lulus dua Mas? Ingin apa sih rencananya pasca studi? Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Setelah lulus, saya hendak membangun komunitas pengusaha di mana orang-orang itu bisa datang, mempelajari tentang bisnis, mempelajari kegagalan dalam usaha, dan mempelajari hal-hal detail di dalam usaha. Karena usaha itu nggak cuma sebatas berdagang, tapi juga membahas seperti laporan keuangan, pelaporan pajak, pelaporan-pelaporan lainnya, dan ilmu tersebut itu jarang dimiliki oleh orang Indonesia, sehingga rasio kepengusahaan, kewirausahaan di Indonesia itu tidak setinggi itu. Dan itulah yang ingin saya capai, Bapak Ibu sekalian, di mana saya ingin membuat komunitas usaha dari apa yang saya pelajarin pengalaman kerja selama 5-6 tahun, plus pendidikan yang bakal saya tempuh bila saya keterima LPDP. Kalau seperti itu, Mas Edo berarti apakah nanti Mas Edo akan menjadi mentornya di komunitas itu atau seperti apa Mas bentuknya? Baik, model yang ingin saya bangun adalah pertama tentu saya sebagai mentor untuk mengemas ulang apa yang telah saya alamin selama bekerja dan selama membangun usaha, serta apa yang saya pelajarin. Kedua adalah mengumpulkan berbagai macam orang yang udah memiliki kredibilitas yang sama. Misalnya dia udah punya usaha dan udah mencapai angka keuntungan mungkin 1-2 miliar per tahun. Nah, dia boleh mengajarkan juga. Jadi saya mencoba untuk membangun dari kedua sisi, yaitu para mentor-mentor berpengalaman plus orang-orang yang ingin mempelajari usaha. Saya pengen perkenalkan mereka dalam satu tempat yang sama, sehingga orang-orang itu bisa saling bertukar pikiran dan para orang-orang yang ingin buka usaha memiliki langkah strategis dan praktis untuk membuat usaha mereka. Oke, baik. Em, kalau ya saya mundur sedikit ya Mas Edo. Tadi Mas Edo kan bilang Mas Edo udah pernah jadi pengusaha ya. Kalau boleh tahu usahanya usaha apa Mas? Baik, usaha saya adalah usaha media, Bapak Ibu sekalian, di mana saya membuat YouTube channel. Di esai saya tulis bahwa saya memiliki YouTube channel bernama Neuron, dan itu udah mencapai 1 juta subscriber di Indonesia. Itu membahas mengenai animasi, mengenai kesehatan dengan gaya animasi. Jadi saya membuat usaha media dari YouTube, dan pelan-pelan sekarang udah masuk ke Instagram, ke TikTok, dan seterusnya. Baik, oke. Berarti tadi sempat keputus sedikit di depan saya ulangi lagi. Berarti usahanya itu yang usaha media di YouTube channel itu ya Mas? Iya, betul. Betul sekali. Oke, baik Mas Edo. Kalau begitu Mas, saya kan em, challenge-nya apa sih Mas yang Mas Edo hadapi sehingga Mas Edo merasa Mas Edo perlu S2 nih untuk bisa mewujudkan ambisi untuk membuat komunitas pengusaha ini Mas. Kenapa nggak bisa mulai dari sekarang Mas? Baik, pertama-tama, pada saat saya mencoba untuk membangun kontribusi saya terhadap Indonesia yang komunitas pengusaha ini, saya menemui bahwa apa yang saya punya sekarang dan apa yang bisa saya kemas sekarang itu hanya sebatas pengetahuan saya sekarang. Saya cuma mengetahui bagaimana membuat usaha dari nol, dan itu pun cuma spesifik di bagian media sosial. Terus kedua, saya tidak tahu SOP dan praktek bagaimana bisnis-bisnis besar yang ada di luar negeri, bagaimana negara maju melakukan usaha mereka. Hal yang paling unik yang saya sadarin bahwa um, orang-orang di luar sana itu dari awal sudah memiliki international mentality. Sebagai contoh, di Indonesia itu ada 280 juta penduduk. Berarti kecenderungan kewirausahaan di Indonesia adalah membuat produk untuk marketnya sendiri. Sedangkan pengusaha di Australia, di Singapura, karena penduduk mereka itu nggak sebanyak itu, mereka udah harus mikirin cara keluar. Nah, hal-hal tersebut itu adalah pola pikir yang tidak kita miliki dan saya sendiri tidak miliki. Makanya saya ingin keluar dan memiliki pengetahuan tersebut. Kalau begitu Mas Edo,
hubungannya dengan program S2 Master in Strategy and Analytics NUS itu dan juga MBA Leads itu seperti apa tuh Mas? Mas Edo bisa menyambungkannya kebutuhan itu dengan apa yang ditawarkan oleh kedua program studi Mas? Baik, spesifik untuk kedua studi tersebut, saya memilihnya karena ada pendidikan untuk mengambil keputusan yang baik. Pada saat kita ngomongin sebuah organisasi, baik itu dari sebuah negara maupun dari perusahaan, kualitas hasil dari negara dan perusahaan itu selalu balik ke kemampuan mengambil keputusan yang tepat. Pengambilan keputusan yang tepat itu selalu menjadi eksekusi utama untuk manajemen mengambil tindakan, dan ilmu itu ada di dalam NUS dan Leads, kedua-duanya ada. Di NUS itu kita akan mempelajari, saya akan mempelajari di RBM 5100 itu ada mengenai manajemen analisis, di mana saya akan mempelajari bagaimana mengambil keputusan berdasarkan resiko, nuansa politik, geopolitik, dan hal tersebut itu yang akan saya miliki bila saya mempelajari hal tersebut. Dan ilmu itu akan membantu saya mengambil keputusan yang lebih baik dan mereplikasi keputusan itu serta kualitas keputusannya kepada orang-orang yang ada di komunitas nanti. Mas, Mas Edo, Mm-mm. em, apakah Mas Edo sebelumnya tidak terpikirkan misalnya untuk membesarkan usahanya dulu saat ini sehingga Mas Edo misalnya nanti bisa mencapai suatu level kesuksesan yang menurut Mas Edo kayaknya saya udah mapan nih menjadi pengusaha dan kemudian dari situ baru em, bisa mentoring nih ke para menti-mentinya nanti di komunitas tersebut gitu. Em, Kenapa sih em, harus langsung loncat ke S2 dan kenapa sekarang gitu? Baik, Mhm. pertama, saya pribadi itu percaya bahwa untuk mengambil S2 untuk sisi bisnis adalah bekerja atau memiliki pengalaman dulu 5 sampai 6 tahun. Saya sudah memenuhi itu. Jadi itu memang pikiran saya dari S1. Nah, yang kedua, untuk perihal sampai level tertentu untuk mengajarkan menti, di saat ini saya juga sudah memberikan beberapa pengalaman saya. Um, saya sering memberikan webinar dan itu berbentuk online, direkam, dan diberikan aksesnya secara gratis kepada siapapun. Saya promosikan di Twitter, di Instagram, di LinkedIn, dan umumnya pendatang itu sampai di angka 50 hingga 60. Em, saya melakukan itu semua untuk memberikan kontribusi kepada Indonesia, apa yang saya miliki. Namun sekali lagi, pada saat saya untuk mencoba mereplikasi itu ke orang lain, membuat sesuatu yang lebih besar lagi, framework saya itu tidak sedalam itu ternyata. Pengalaman yang saya miliki itu tidak secukup itu untuk membuat skalanya yang lebih besar. Dan komparasi yang ada di market sekarang yang di Indonesia, memang sudah ada komunitas bisnis bernama Grow with Pak Win. Pak Win adalah lulusan Tsinghua University, dia ada lulusan MBA di situ, dan dia berhasil meraup SMI, UMKM untuk berkumpul dan saling mempelajari ilmu-ilmu dari luar negeri ke Indonesia. Saya ingin melakukan hal yang sama, tapi spesifik untuk bisnis-bisnis yang benar-benar dari nol. Oke. Mas, kalau seperti itu, apakah Mas nggak kepikiran misalnya dengan em, ilmu dan juga exposure yang Mas Edo udah dapatkan saat ini? Karena kan saya lihat juga secara YouTube channel dan juga sosmed, Mas Edo kan udah punya banyak followers gitu ya. Ya. Em, nggak kepikiran gitu Mas untuk misalnya collab gitu sama Pak Win, kemudian misalnya Pak Win untuk yaitu untuk lebih ke strategi bisnis, kemudian Mas Edo untuk yang lebih dari nol kayak gitu. Em, Kayak gitunya apakah nggak kepikiran kenapa harus bikin baru gitu Mas? Itu sangat memungkinkan untuk berkolaborasi dengan mereka. Tapi dari perspektif lain adalah pada saat misalnya saya datang ke Pak Win contohnya dan saya mengajak komunitas yang saya bangun seapa adanya, eh, posisi daya tukarnya itu tidak bagus. Posisi value yang bisa saya berikan kepada Pak Win untuk berkolaborasi lebih besar itu tidak baik juga. Karena secara pengetahuan saya jauh di bawah, secara dampak saya jauh di bawah, secara wawasan dan bahkan networking yang saya miliki juga sangat jauh di bawah dibanding Pak Win. Jadinya apa yang saya lakukan sendiri itu kurang berdampak untuk negara dan untuk komunitas masyarakat yang ingin saya bantu gitu. Nah, itulah kenapa S2 ini akan ngebuka saya mendapatkan network internasional, pengetahuan framework internasional, serta pola pikir yang tepat dalam mengambil keputusan. Karena memang keputusan itu sangat membosankan ya secara topik. Tapi semua organisasi yang baik itu selalu kembali kepada keputusan yang tepat. Mas Edo apakah sebelumnya nggak kepikiran untuk ngambil let's say Master of Entrepreneurship gitu Mas yang benar-benar
ya bisa membesar, kan lebih banyak praktek bisnis dan juga ya namanya entrepreneurship kan ya artinya kan membangun bisnis ya. Mas Edo bisa pakai case tadi dari channel YouTube yang Mas Edo udah punya, itu bisa dibesarkan kembali dan bisa juga kemudian membawakan itu ya ide mengenai komunitas bisnis itu. Kenapa mengambilnya malah strategic analysis? Karena kalau saya melihat kayak strategic analysis itu tuh kayak lebih arahnya itu lebih kayak ke bidang corporate strateginya company yang udah well established gitu Mas. Instead of um, benar-benar building something dari nol. Itu spiritnya beda banget menurut saya, Mas. Baik. Betul, pada saat kita ngomongin strategic analysis itu mirip dengan level consulting untuk McKinsey, BCG, Bain untuk skala besar. Namun hal-hal tersebut itu tetap juga ada di dalam SMEs yang dalam tanda kutip levelnya di bawah 50 miliar. Karena kan UMKM itu secara hukum dari 0 sampai 50 miliar masih masuk dalam skala UMKM. Pertama, dari 0 sampai ke 100 juta sampai 1 miliar itu perlu kemampuan untuk mengambil keputusan yang tepat. Produk apa yang mau dijual? Titik marketingnya bagaimana? Apa yang pengen disampaikan kepada masyarakat? Bagaimana menyampaikan sebuah produk itu supaya orang beli? Hal-hal tersebut kan adalah sekuensial pertanyaan yang sekuensial yang perlu dijawab dan itu butuh pemikiran yang tepat dalam keputusan yang tepat. Karena pada saat kita ngomongin perusahaan yang kecil, berarti energinya kecil, kekuatannya kecil, daya uangnya juga kecil. Maka keputusannya itu harus lebih tepat. Permainan usaha itu kan selalu limited resources, daya yang sangat sumber daya yang sangat tipis, tapi harus menghasilkan hasil yang baik. Makanya walaupun memang uh, itu terkesan seperti cocok untuk korporat, namun hal seperti SMI, UMKM yang dari nol aja udah goyang, mereka itu butuh kemampuan kokoh untuk mengambil keputusan dan langkah yang tepat, Mas. Pak. Oke, baik. Kemudian kalau Mas Edo sadar kan ya, kalau Mas Edo itu kan sekarang apply-nya itu beasiswa LPDP prioritas. Di mana artinya prioritas Mas Edo itu kalau misalnya insya Allah Mas Edo dapat, itu berarti nomor satunya itu adalah di NUS, baru kemudian ke Leeds. Nah, pertanyaan saya Mas, seyakin apa sih Mas Edo bahwa NUS Strategic Analysis ini tuh bisa bermanfaat lebih besar dibandingkan MBA Leeds? Karena kan ya balik lagi ya, kalau kalau tiba-tiba merasa Mas Edo tiba-tiba mikir, kok kayaknya MBA lebih cocok buat saya. Mas Edo nggak bisa pindah pilihan loh Mas, gitu. Kalau misalnya udah keterima nih di NUS, gimana Mas analisisnya Mas? Baik. Walaupun memang MBA itu secara umum lebih luas dan lebih general gitu untuk terhadap sebuah bisnis, sekali lagi pada saat saya ngomongin kedua mata kuliah tersebut, saya akan selalu merujuk kepada manajemen decision. Di NUS itu ada yang RBM 5100 yang dibawakan oleh Dr. Shule dan satu lagi yang Leeds juga kan ada 5709 manajemen decision. Keduanya adalah pengambilan keputusan seorang manajemen. Karena titik masalah yang selalu saya perhatikan adalah pada saat pemilik UMKM itu memiliki penjualan yang baik, tapi laporan keuangannya berantakan. Dia nggak tahu mengambil keputusan yang tepat seperti apa. Dia nggak bisa scale up. Atau misalnya orang yang mau membuat usaha baru dengan modal sekian sedikit, dia nggak punya kekuatan untuk mengambil keputusan yang tepat, untuk mengambil langkah yang tepat kayak gimana. Jadi memang walaupun MBA itu lebih general dan lebih banyak variasinya, titik masalah yang selalu saya fokuskan itu adalah pengambilan keputusan. Bagaimana seseorang yang mengelola sebuah usaha atau mengelola sebuah manajemen itu mengambil keputusan, Pak. Kalau kelas profilnya di NUS Strategic Analysis seperti apa Mas? Apakah itu mostly experienced student ataukah fresh grad? Apakah mostly itu lulusnya kerja atau jadi pengusaha Mas? Baik, kalau dari sosialisasi yang saya tonton, karena berbeda ya. Kalau di Leeds MBA kan saya ngobrol langsung sama Pak Dekan. Tapi kalau yang NUS saya nonton yang sosialisasinya secara online. Di situ dijelaskan bahwa untuk yang NUS Strategic Analysis itu dia bervariasi dengan usia yang paling muda di cohort sebelumnya, di batch sebelumnya itu di usia 25 sampai ada yang paling tua di usia 35, 36 gitu. Nah,
Berarti pada saat saya masuk ke sana, saya bisa memiliki dua perspektif yang lebih kaya. Pertama, orang yang lebih tua itu bisa memberikan saya ilmu-ilmu baru, nggak cuma belajar sama dosen, tapi juga belajar sama rekan dan kolega. Dua, untuk orang-orang yang lebih muda, saya bisa mempelajari bagaimana mereka membangun argumen, membangun pemikiran mereka yang masih muda untuk melihat jangka panjang. Jadi walaupun bervariasi, disitulah titik utama saya bisa mendapatkan keuntungan dalam pembelajaran. Kalau Mas Edo, apakah sebelumnya pernah membandingkan program Master in Strategic Analysis-nya di kampus lain atau program MBA di kampus lain gitu sampai akhirnya mendapatkan keputusan bahwa NUS dan Leeds itu adalah yang terbaik, Mas? Apakah mata mata kuliah yang tadi Mas Edo bilang yang decision analysis itu, decision making itu tuh emangnya di kampus lain nggak ada gitu Mas? Atau ada pertimbangan lain nggak Mas? Kenapa sih NUS, kenapa Leeds Mas? Baik, betul secara materi juga ada di tempat lain, tapi saya titik-titik utama, titik tumpunya itu ada di profesor yang mengajarkannya atau profesor yang membangun programnya. Di NUS, Dokter Sule itu adalah seorang yang menganalisis ekonomi dan salah satu jurnalnya adalah Nash Equilibrium, di mana dia mengakui bahwa manusia itu adalah irasional, tapi dengan nuansa Asia Tenggara dan Cina. Itu cocok sekali untuk kita yang di Indonesia yang terpengaruh sama market Cina dan Amerika, serta kita sendiri secara geologi tinggalnya di Asia Tenggara. Kedua, untuk yang Leeds itu ada Peter Eaton. Peter Eaton itu juga salah satu peneliti irrational behavior ya. Salah satu researchnya itu menjelaskan bahwa manusia itu ternyata tidak irasional itu. Namun perspektif dia sedikit berbeda karena dia itu di daerah barat. Dan keduanya, walaupun ada sedikit nuansanya, sama-sama fokusnya di dalam behavioral analysis, di mana mereka mengambil keputusan berdasarkan satu ya dari nuansa politik, satunya lagi dari nuansa internalnya. Jadi dosennya, saya kembali ke dosennya, Pak. Sebelumnya apakah udah pernah meng-approach salah satu dari dosen ini Mas? Belum, saya belum pernah mengapproach mereka, tapi saya sudah membaca salah satu jurnalnya mereka. Oke, kalau gitu. Em, baik, Mas Edo. Em, nanti di komunitas bisnis yang akan dibikin itu tuh Mas Edo menentukan suksesnya itu tuh seperti apa sih Mas? Seperti apa sih Mas Edo merasa bahwa komunitas ini sukses gitu? Baik. Yang pertama adalah dari traction atau dari jumlah orang yang berkumpul. Jadi pertama saya akan membuat orang-orang itu datang ke komunitas secara gratis, mengikuti kegiatan misalnya webinar gratis, ngobrol-ngobrol gratis, ngopi-ngopi gratis. Jadi itu adalah titik pertama, oh ini berhasil nih, karena banyak orang yang datang. Dan kedua adalah dari jumlah usaha yang muncul. Dan usaha ini tidak akan saya pastikan, oh harus PT gitu ya, lahir PT atau lahir CV baru. Enggak. Namun sebatas, oh dia punya Instagram, Instagramnya bertumbuh, dan akhirnya misalnya jualan barang-barang simpel dulu, yang udah ada di Tokopedia atau yang ada di TikTok. Karena kan kembali lagi, usaha itu kan selalu melihat dari laporan keuangan. Bila ada uang masuk, lebih banyak daripada uang keluar, maka itu usaha yang baik. Itulah yang bakal saya fokuskan. Orang-orang yang datang, pertama, orang-orang yang membuat usaha dan usahanya itu berkelanjutan. Hmm, oke, oke. Em, lalu itu misalnya dari usaha, kan salah satu, yang kedua tadi kan dari jumlah usaha yang muncul ya. Em, setelah usaha itu muncul, ada next step-nya lagi nggak, Mas? Baik, di distribusi. Jadi kalau misalnya komunitas ini benar-benar berjalan sesuai dengan visi saya ingin memastikan para pengusaha yang pertama kali bikin itu nggak fokus terlalu banyak di produk. Masalah utama para pengusaha pertama kali adalah terlalu fokus di produk sampai akhirnya distribusinya berkurang. Dia nggak nyebarin produknya misalnya di kota-kota lain atau dia nggak nyebarin produknya di toko-toko lain. Oleh karena itu, saya ingin mencoba untuk membuat mereka itu fokus di distribusinya, di mana mereka bisa distribusi ke kota lain, atau ke sosial media yang lain, atau ke toko-toko online yang lain, kota-kota yang lain, sehingga mereka bisa menyebar dari situ. Setelah itu, apa yang terjadi? Itu keputusan para pengusahanya masing-masing. Misalnya, kebetulan ada investor yang mau masuk, ya silahkan. Tapi tugas saya adalah dari nol, hingga mereka bisa merilis usaha mereka dan berlanjut berjualan usaha tersebut. Baik. Em,
Kalau tadi saya dengar, nggak salah dengar ya, yang pertama kali mau dilakukan itu kan kayak berapa orang yang datang webinar dan berkumpul gitu-gitu ya. Betul, Mas Edo tuh sebelumnya udah pernah ngadain public webinar atau public speaking kayak gitu juga kan Mas ya? betul sudah. Nah, menurut Mas Edo seberapa efektif sih Mas for, metode penyampaian yang mass public seperti itu tuh agar ilmunya itu benar-benar dicerna oleh para orang yang datang dan juga diaplikasikan, Mas. Eh, Sayangnya efektivitasnya itu tidak terlalu tinggi. Jadi pendekatan saya akan sedikit berbeda. Di mana dan yang sudah saya lakukan sekarang adalah dari webinar online yang mass, orang datang, mengenal, masuk ke WhatsApp group. Nah, dari situ difilter lagi dengan cara acara offline. Acara offline-nya itu tidak usah yang bikin seminari besar gitu atau lokakarya besar, enggak. Cuma sebatas duduk dulu nongkrong di ngopi. Di kopi bareng, kita ngobrol, kita uji lagi, oh udah sejauh mana implementasinya di dalam kehidupan kamu. Itu saya lakukan, saya kumpulkan beberapa orang yang udah bekerja sebagai freelance dan orang-orang yang belum bekerja sebagai freelance untuk saling bertukar pikiran, terus ketemu secara offline. Berapa rasionya? Saya bisa jawab saat ini ada 4 orang yang dapat pekerjaan dari komunitas yang saya bangun sekarang. Tapi dari berapa banyak orang yang ikut webinar saya sampai datang ke kopi itu sangat kecil. Jadi mungkin yang ikut webinar itu sampai ratusan, terus sampai ke acara offline itu di angka 40-an, dan keterima kerja untuk dapat freelancing dan seterusnya itu cuma 4. Oke. Berarti metode yang sama akan Mas Edo gunakan untuk komunitas bisnis yang nanti akan mau dibangun ya gitu ya, filtering online dulu, kemudian buat mereka yang benar-benar niat diajak ketemu offline itu baru kemudian dibimbing seperti itu ya. Betul sekali, Mas. Oke, baik. Mas, kemudian itu tuh nanti setelah Mas Edo selesai kuliah, bikin komunitas tersebut, apakah komunitas tersebut akan menjadi sumber pendapatan utamanya Mas Edo, ataukah itu akan jadi side project aja Mas Edo akan kembali kerja lagi? Baik, kalau ngomongin penghasilan, tentu saya berharap bisa hidup dari komunitas, seperti organisasi besar gitu ya. Nah, tapi kalau misalnya dibentukin dalam bentuk penghasilan adalah saya tetap mau ada penghasilan lain, makanya dari itu saya ngebangun konten pribadi ya untuk jualan secara pribadi. Tapi kalau ada penghasilan dari komunitas, saya berharap bisa diputar kembali. Contoh, bikin acara offline, lokakarya. Karena lokakarya itu cukup mahal ya, bisa sewa ruangan kafe aja itu bisa diangkat 3 sampai 4 juta. Kalau kita pecahin ke 10 orang aja, itu satu orang harus spending 200 ribu. Nggak mungkin gitu, nggak masuk akal. Jadi kalau misalnya ada penghasilan tambahan, saya ingin dari komunitas itu misalnya ada penghasilan tambahan, saya ingin diputar lagi ke dalam komunitas tersebut. Jadi bikin lebih banyak konten edukasi, lebih banyak frekuensi webinarnya, sama-sama ada 1 bulan sekali ngumpul secara offline. Seperti itu. Berarti akan ada aktivitas tambahan em, di luar komunitas tersebut, channel pribadinya masih akan tetap ada. Dan juga ini ya, itu aja kah? Ataukah masih akan kerja kantoran juga? Tidak. Eh, Kalau misalnya stabil dengan yang sekarang, kemungkinan besar saya tidak akan kerja kantoran. Oke, baik. Webinarnya itu yang berarti sorry. Oke, berarti cuma yang channel YouTube yang sekarang udah ada plus komunitas itu ya, betul ya, Betul. rencananya. Ah, Oke, baik. Oke. Em, Kalau misalnya sampai ternyata komunitasnya itu ternyata kok kayaknya nggak efektif ya gitu Mas Edo rasakan. Mas Edo udah melakukan nih step by step yang tadi Mas Edo kerjakan gitu, bikin komunitas, bikin online dulu acara, kemudian offline diundang ke kafe, kemudian pas mau orangnya itu yaitu bikin bisnis ternyata entah dari orangnya ada aja gitu alasan nggak ada progres yang signifikan atau udah memulai bisnisnya tapi kemudian ada problem gitu-gitu, challenge-nya gimana Mas untuk menghadapinya Mas? Nah itu atau ada tantangan yang berat, karena itu terjadi di semuanya. Salah satu bootcamp terbesar di Indo aja yang membuat yang mencoba untuk menanganinya dengan biaya mahal aja banyak orang yang datang habis itu di pertemuan kedua ketiga itu hilang. Sejauh ini konklusi saya adalah untuk mengurangi potensi tersebut dan masalah-masalah tersebut adalah
benar-benar meminta mereka dan mencoba untuk mengajari mereka bahwa buka usaha itu jangan yang ribet. Misalnya sebagai contoh, ada orang datang itu dia punya kemampuan untuk dia bekerja sebagai akuntan. Dia bekerja sebagai akuntan. Nah, buka usaha itu nggak perlu bikin toko baru, nggak usah. Coba dulu jual jasa akuntansinya ke orang lain. Misalnya ada UMKM, ada restoran yang membutuhkan bentuk laporan keuangan. Nah, berarti si kakak-kakak akuntan ini bisa mengajari atau bisa melakukan jasa itu. Nah, jadi target saya adalah mencoba untuk orang-orang yang profesional, yang punya kemampuan, bisa menjual kemampuannya dalam bentuk jasa terlebih dahulu. Hmm. Oke. Mas, Mas Edo, saya mau konfirmasi sedikit. Mas Edo, saat ini masih bekerja kantoran kan ya di luar punya channel YouTube kan ya? Untuk saat ini tidak, saya dari usaha sendiri, Mas. Oh, oh, udah full murni dari YouTube aja ya berarti ya? Udah full dari YouTube sama konten pribadi, iya. Oke, baik kalau gitu. Oke, confirm deh kalau itu. Em, oke, Mas, saya mau konfirmasi satu pertanyaan sedikit sebelum saya tawarkan ke Pak Rizky ya, untuk misalnya mau ada pertanyaan juga. Mas, Mhm. berarti kalau saya simpulkan benar nggak bahwa alasan utama kenapa Mas Edo mau ngambil S2 di luar negeri, itu gapnya itu adalah karena ilmu manajerial dan juga international networking-nya. Betul atau enggak ya? Ya, yang itu sangat minim di Indonesia sehingga orang tidak bisa membuat usaha. Itu masalah yang saya lihat. Hmm, oke. Mas, sorry banget. Tambahan lagi satu lagi. Kalau international exposure itu sendiri adalah salah satu hambatan, tapi tadi dibilang produknya jangan yang ribet dulu tuh nyambunginnya gimana ya? Baik, sebenarnya pada saat kita ngomongin produk yang betul, kalau tadi sorry dari jasa, misalnya tadi seorang akuntan tadi ya, dia itu sebenarnya bisa menjual jasa akuntansinya kepada orang-orang di Singapura atau bahkan orang-orang di Australia karena dia bisa menang dari pertama dari segi harga dan juga dari segi kemampuan. Sebagai contoh, saya sekarang lagi berada di Jogja, Bapak Ibu sekalian, saya lagi di Jogja dan saya ketemu beberapa freelancer. Dia mengurus keuangan, laporan-laporan keuangan di perusahaan di Singapura. Em, karena kan akuntansi itu kan sama ya, IFRS sama GAAP mau di belahan dunia manapun. Nah, dia bisa menjual itu. Dia bisa menjual itu karena dia punya kemampuan berbahasa Inggris dan dia menjual jasanya itu di LinkedIn, dia menjual jasanya itu ke networknya, ke temannya teman, akhirnya dapat kesempatan tersebut. Nah, terkadang kemampuan pemikiran dan rasa bahwa oh saya bisa menjual diri saya ke luar negeri itu tidak jarang dimiliki. Nah, saya ingin ngebawa itu juga kepada orang-orang yang memiliki kemampuan tapi nggak bisa menjualnya. Oke, baik kalau gitu. Untuk sementara dari saya cukup dulu. Kak Rizky, boleh kalau misalnya mau ada pertanyaan? Oke, eh kedengaran suara saya? Kedengaran, Pak? Oke, I'm gonna do it in English because your essay is fully in English. So, yeah, nice to meet you, Yep. right? My first question, I've read this. You mentioned in your essay that you want to increase the entrepreneurial rate in Indonesia. Okay, do you think it's low now? It is considerably low. When we talk about developed nations, they usually have a rate of 5 to 6%. Like for example, in the United States, in every year there are 1 million new businesses are created in the United States. This is a very different metric when we talk about Indonesia. Why? Because most people, when they want to do business, they have two types of fear. First fear is perceived risk. They do not know about business, they do not understand about business, and they fill in the gaps because of they do not understand, they do not know. They fill in the gaps with assumptions and misunderstanding. So the perceived risk is too much. Secondly, community-wise, Indonesia are not very kind for entrepreneurship.
They want to start a business, but people who want to sell something are getting mocked on the internet. They're getting mocked by the community. They need to have a good community for them to sell their skills and their products. And that is why I want to put the community inside Indonesia. Okay, so the two factors you think for the low rate of entrepreneurship in Indonesia is perceived fear of risk Yeah. and a lack of supportive community, Yes. right? How does education and government policies play into this? Are they related or unrelated? They are both related. First of all, in terms of education, our education system created lots of professionals that can work. It was confirmed by executive headhunter called Leigh. He says that most people in Indonesia are very professional and they can sell themselves to the outside world, but sometimes the lack of understanding to sell themselves is a problem. Secondly, when we talk about the government, unfortunately, we have a problem in how businesses are working in Indonesia. Like, for example, when we go to Singapore at 7 a.m., the three of us can have can have breakfast and apply for PT or limited or LTD. And then by the time we go for lunch, the PT is done, the LTD is done. We cannot do the same in Indonesia. We need a month to make a PT. That problem is unfortunately exists in Indonesia. But my power as an awardee, if I do get accepted and if I get graduated, is to make people have that level of ability to sell themselves, to sell the product, to start a business. And then maybe when the movement is quite big, I can do something in the government. Maybe. Okay, so my second question is why pursue a formal business education now? Why not from the start? Because it appears you are changing your majors from psychology to business, kind of, right? So why now? Why not, let's say, 5 years ago, 2 years ago, even? Right. So I have a strong belief that when we want to do master's degree or even a PhD degree, we need a certain amount of work experience. The work experience will teach us about what we like, what we don't like, what we can do, and we will get the harsh reality of how the world works. Now, when we get that level of experience and then we go to master's degree and future and other educations, we can not only enrich ourselves with the solid framework of theoretical knowledge, but also to contribute to the ecosystem, to the cohort that we are going in. So that's why I specifically want to take this education after at least 5 years of education. 5 years of work experience, sorry. Okay, but at that point, I have to question, right? Is there any gaps or within the knowledge that you are trying to seek in the business world? Can't you get them self self-taught, or can you learn them on the job anyway? Like, why pursue a master's at that point? Right. So the key that I want to know is to how to replicate a practical knowledge into other things. The problem with acquiring knowledge through practical experiences, sometimes we are unable to explain it to people. We have lots of seniors, people who are very smart in corporate settings, but they have this an inability to replicate their knowledge to people. In HR, in learning and development, we call it tacit knowledge. People who are the acquired experience, but they do not have the ability to translate those experiences into education. So training and development was really hard on that. And I want to acquire that. The professors that are teaching in the US and Leeds, not only they do businesses, but they also teach on those schools. Thus, they have the ability to replicate those knowledge. And I want to also acquire it. And then when I know that, I can give the knowledge to the people in here. Okay, that's nice. Now, I want to move on to reviewing your essays and your channels and what you wrote inside. And well, I would say it's really impressive, right? Your record in entrepreneurship, community building, and content creation is, for me, it's impressive. Your achievements is reaching millions, right? And however,
I noticed that in your job experience, and I would assume your incomes from those channels and your other business and efforts. I would say, given your strong financial position, can you explain why you believe you still require the funding from this scholarship? Right. So I do in my work experiences and when doing the business, I do get I am financially rewarded, but those rewards are really comes back to the firm, right? I have employees that I need to pay, taxes that I need to contribute, and other things that costly. So when those money comes into my own hand, it's not that as much as we all thought it would be. Personally, for me too. So I do require assistance of funding, but in terms of if I want to take a degree in Indonesia, I can personally pay for that. But when I want to do for international standards, like really learning from the world-class institution and have the ability to study without thinking about work, without thinking about other distraction, I do need this funding. I want to study fully, especially knowing that if I do get accepted, I'm going to study in NUS and or Leeds. Both are world-class. So I need to split my time correctly, like 8 hours of sleep, 8 hours of study, and 4 hours of add-on study because I need to catch up with those people who are very smart, and I need to really all in my study and like really get back to Indonesia with all this knowledge. Hmm. So you mentioned you can fund your own study, right? In Indonesia, yes. Why did you decide against it in the end, Again, against self-funding? self-funding for Indonesian institutions. The very reason why I want to take the best masters. I want to learn from the best professors. I want to learn from people who are not only make research, but also to have their research cited. Like for example, Dr. Sule and Professor Peter Aiton, both are they get lots of cites in their research, in their studies. I want to learn from the best. I really want to learn from the best, and I want to learn without any distraction. And that opportunity can only be opened by using a scholarship. Okay, yeah, let's move on a little bit more. I noticed during the previous session with Mr. Indra, you notice that you already do network, right? And when he asks, why don't you network with Professor someone who is already famous, right? And you mentioned, uh, you don't bring equal value well when collaborating with this established person. Why are you so concerned with equal value when collaborating with someone who is already, know what they're doing, famous? Why Right. are you so concerned with bringing equal value? I believe that in every transaction must have equal value. If not, then the other party will not follow along that conversation or even open up for the negotiation. Like, for example, if I go there and I try to bring my knowledge, the best that I'm going to bring is the ability to create a social media. But that's it. The level of impact that I But bring will be lower. can I, Karin? Of Can course, I, of course. Karin, please? Yeah. So in this context, I would assume that the goal is to help as many people as possible in terms of, he explains something, people listen, and they will listen to him. Your whatever value you're bringing now, I feel like it's not relevant because you're trying to learn from him. So why don't you do that anyway? Why are you concerned with bringing your value then? Because the goal is to help as many people as possible, not yourself. Right, which I did. I used my community and my network to give lots of free educations every weekly webinars, and then lots of groups that I provided knowledge from, even share my slides, provide lots of to the people. But when I want to level up the skill, the level of knowledge, I cannot just repeat the same knowledge that I got. It's there's no novelty in that. There's no new impact in that. Hmm. So does all the knowledge, does it really have to be novel? Does it really have to be always something new every time? Because when you compare Indonesians and let's say we are still developing country, right? Especially in the business sector.
So does it really need to be something groundbreaking all the time? No, not really, no. But if I provide what I provide right now, the level of education that I can provide is at this level. It's just at this level. But if I learn from the best, I can go in the higher level and provide more education to the people. The degree and depth of education that I can provide will be comparably different than now. I think the best way to describe it is, in the end of the day, I want people to be better. And if I want to provide more impact to the people, I myself need to grow. If not, then I cannot even open a path, even for myself. Hmm. That's very. I feel like I'm kind of repeating myself over and over, but I really want to understand your point of view, because from my assessment of this essay, I would say it's clear that you already have a strong business foundations. You have a growing community, you have educational media platforms, and you have considerable personal profits. Given these resources, like I feel like you are fully capable financially, network-wise, and in terms of operation to scale your what you do to, you know, reach more people, more Indonesians. And given the given the fact that most of our citizens, they are not really knowledgeable in business, do they really need the level of knowledge that you are trying to achieve by going to master's degree? To me, it's like teaching, let's say, grade school students a high school level material, which would be wasted. Can you Can explain a I little bit more about that? can I add a little bit as well, Oh, Kak yeah, of Rizky? course. Because Okay, thank you. I agree with Kak Rizky's comment ya. Mas Edo, right now, you are already at the point where we see that you are already a great person. And actually, at this point, I would like you to actually give yourself a shot to do that thing first. Okay? You try to make that thing work out first. Do the and if you somehow fail in the middle of the way, because maybe because of the same reason or not, then you can analyze, can you actually solve that problem by going to a master's degree abroad? Because what I see right now is you feel like you need more education, you need more network, you need to learn from the best. Yes, I believe that would strengthen you, and I agree that 100%. But I believe that you have not tried up to your maximum capacity at this point to make it out. You understand what I mean? Jadinya kayak Mas Edo tuh sebenarnya mungkin bisa loh gitu. Saat ini mencoba dulu, ternyata mungkin bisa sampai sukses at one point, mungkin nggak sepenuhnya sukses. Tapi setelah Mas Edo analisis lagi, ternyata mungkin yang diperlukan itu tuh bukan Master of Strategic Analysis di NUS, maybe bukan MBA, mungkin adalah program yang lain gitu. Karena sebenarnya Mas Edo saat ini tuh udah punya basis yang bagus dan menurut saya tuh entrepreneur itu tuh nggak cuma masalah ilmu manajerial saja. Entrepreneurial itu juga termasuk skillnya, termasuk spiritnya. Menurut saya itu yang paling kuat ya, spirit untuk tidak mau menyerah, spirit untuk bisa mengambil risiko seperti itu. Dan itu Mas Edo punya. Mas Edo sudah pernah melakukan itu, Mas Edo sukses gitu. Jadi kenapa sih harus MBA sekarang atau mengambil master sekarang dan kenapa nggak dicoba dulu gitu. Dan kalau memang ternyata nanti nggak bisa ya ya udah gitu, baru kemudian dianalisis apakah next step-nya adalah harus master gitu, Mas. Right. So, first of all, there's a cap in what I can do. The thing that I did now, providing all of education for free, all resources that I provided for free for people to learn, the cap, I keep on hitting the ceiling. The things that I can bring to them is just
over and over again, the same thing over and over and again. The level of growth that I can provide to the people with what I have right now is this. This is the best I can bring right now. And this level of cap have been hit on like a year or so. At the same time, if I can learn this with my decision based on when I took my bachelor's degree, the trajectory will be a whole lot different. Like for example, like this two pan, if I keep on doing this, and imagine that I got this education and I can provide, there is a big gap between this and this. And thus, this is the time for me to learn more, to bring back what I myself do not understand. Like, for example, my knowledge is only a limited amount of in terms of social media, but other forms of business, like supply chain, like other things, like selling physical goods, those things are not, I do not have that ability. Even if I try to bring it to the people, I cannot. I never done that. Never learned about it. I maybe can learn, teach them about a certain degree, but that's it. The cap exists, Can and I yeah, yeah, of course. can I cut in here? But you keep mentioning the cap, and I bring up my previous point that maybe the cap, the thing that you mentioned, this is what I can teach, is what Indonesian need. Maybe this is what level that they need to start a business. They just need this cap information, this level of information that's what they need to grow. They don't need the next level yet, right? And the second counter argument I would say is with your assets, with your network, can you not hire someone who knows better, right? Can you, as a businessman, you have a product you want to sell, but I don't have the knowledge to create this product. I don't have the knowledge to market this product, but I have assets. I have money. I can pay someone to do that. So instead of, spending the time and effort to do it yourself, why not you continue growing your business now and concentrate on that and that pay someone else who knows better. You are a businessman. I am sure you know how to network. And I'm sure within your network right now, there are people you can learn something from. You can really just ask them and pop in. Hey, create this. I want to talk about this, but I don't know much. Can you jump in and maybe as a guest in my podcast, maybe come into our offline seminar? So this comes back to the question: why do you need to take the master's degree in Leeds or in NUS for you to achieve what you want to achieve? Because as Mr. Indra mentioned, you can do it now, technically speaking. So that's my concern, because you keep saying you want to bring something new, but well, maybe the people now doesn't need that. And maybe even if you really want to push, you can just hire somebody. So can you address these concerns of mine, please? Let me address the second concern first. It is true that when Okay, you thank you. when you have resources, you can hire someone who can do the thing. But the problem with that is that you will never know the details of how things are done. In every business, we understand that the devils are always in the details. We must us ourselves need to understand how things work before we can replicate it to others. So that level of thing must be done by either by the owner or by the management first to understand how things works and provide it. If not, then transformation will never happen. It happens over and over again. People who comes in who have good ideas, who got great, brilliant mind, but they got shut down simply because the management and the owner doesn't see the importance of it, but they get the money and hire people, and that's it. Do I have that? Do I have that ego or anything? I don't know. Maybe I have it. Maybe I don't. But the problem with that, we need to understand the details before we make that decision. And then, first of all, when we talk about reach and contribution, what I have now is the things that I already provided. I did this full time for more than 2 years. I provided all the things that I got. This is the level of I can bring to the society. And am I satisfied with this? No, never. I know I can do more. And thus I chose LPDP, and thus I chose this study. First of all, the way I see it is that this is a good de-risking for even LPDP. Like investing in someone
who already have a foundation will spurt the growth. It's like building a business, right? When you want to invest, you need to know someone who already either have a good profit and loss, or even someone who already have a good management, or even in corporate settings, they need to get good corporate governance rating. So it's also a good de-risking. I see it as a match rather than unmatched for both sides. Hmm. Okay, I think that's will be enough for me for now. I'll give it back to Mr. Indra. Maybe we can have further discussion after this, but I'll give it back to Mr. Indra first. Thank you. Okay, thank you, Mr. Rizky, for the good questions. Yes, I have several more questions to Mr. Edo. Okay, actually, one thing, because at this point, I actually agree with Mr. Rizky's point of view that you can do more, even though you're not be able to um, not taking the master's degree first. And what's bugging me when you're speaking previously, like you said previously that your knowledge is in social media and you do not have knowledge in other aspects, managerial aspects. And I think you can actually make it work with starting with mentoring people who wants to go business in social media sector. Those who wants to be content creators, those who wants to build their own YouTube channels, you can start with that. And hopefully they succeed, and maybe they not succeed as well, right? And if that you already succeed, that means you already master social media, then you can expand your circle. So previously you have this small circle, which is social media business, then you expand your circle little by little, until at one point that circle grow and you cannot make it grow anymore. Okay? You cannot make it grow anymore, then at that point you must ask yourself, the challenge here. What can I do so that I can expand this circle and, and then ask to make this circle bigger? If that's if the answer is yes, then go apply LPDP. If not, then you go to look for the in LPDP. We invest in people whom we know that their game is actually application. If you have that good foundation, but if you want to be master of everything, it's like you have this small circle in social media, then suddenly you want to be master in everything. Boom. It's like too big, too fast. You maybe cannot master it in 1 or 2 years, right? Even the master of business or something, they are only knowledgeable in 1 or 2 sectors, right? They are not knowledgeable in every industry. And therefore, I think you should consider um, your approach about how do you want to build a community, and I think you can do better now. And maybe if you in the future, maybe the answer is not master in strategic analysis. Maybe the answer may be like, because maybe if you have difficulties in growing the digital business, maybe you can go take master of digital marketing or master in anything that is more specific. Because yeah, we can grow, we can contribute to each other, but you don't have to be a master in everything. Okay, and that's fine. Everyone have their own specificity. I think that's a point for me. If I can suggest, actually, I'm quite interested with your background in the psychology, and then you started out doing managerial things in the managerial sector and also building your own business, right? Right, yes. I think if there is any master's major that knows that is the major is like in the business psychology,
I think that would be maybe that could be better for you. You can actually analyze what are the factors of people who succeed in business or not from the psychology point of view, or maybe yeah, the difference in spirit or maybe in the risk assess the risk appetite of each entrepreneurs. That can work as well, right? Because, but again, like what I said, entrepreneurship is based on the spirit. Okay. If it's on the managerial knowledge, I think we have a lot of graduates of management studies in the undergraduate level in Indonesia, and I think that is quite enough to build a business. You yourself built a business with psychology major, right? That's enough. But the difference is in the spirit and also the risk appetite of each person. So I think if you want to look back and reconsider what you really need and what the community really needs, and make your contribution plan more specific but more likely to be succeed, we would love to hear that. Oke. Oh, apparently yang satu nggak hadir ya, nggak berhalangan hadir ya, panelis satunya. So I think we will take the time to discuss further. So back to you, Mr. Edo, right? You mentioned when I asked about why not hiring a specialist team or someone who knows who has the knowledge that you seek. So instead of going through a master's degree, you just hire them. So you mentioned that you need to know the details. The devils is in the details, right? Yep. Okay. Okay. So as an entrepreneur, when you have the leadership position, my own leadership experience is limited, but to my knowledge that delegation is a crucial part of any leadership. You can't know everything all the time, right? So my question is, how will you know when it's time to delegate leadership to others who might know more than you without, feeling the need to control or to know every detail yourself? The thing can only be achieved when the person can explain and the whole process of things when I trusted them to something. The problem with that is that most people, we have lots of smart people, but very few people we can trust, especially when we want to leave something or delegate something, right? Thus, the only way to do that is let them work maybe 1 or 2 months and then experience it and then explain to us in very great detail about what's happening, what I've learned, what we can improve, and then the whole process why PNL affected our company and so on and so forth. Uh, we can only delegate when we have trust, and we can only have trust when we put either small task first or they can explain the details that we never been aware of. Okay, so moving on. So when you go to your master's degree in Leeds or in NUS, how long will it take? Both will only 1 year, 12 months. Both. 12 months only. So during that time, I assume your businesses, your channels, they won't stop, right? They won't stop. Correct. They won't stop, right? So will you keep handling everything yourself, or do you have people that you trust to manage them at that point? I have people that I trust. I've trusted because we built it together. They even have their name on the PT. They have their name in the company's amendment, akta perusahaan, and I will leave it to them. The only thing that I will do are two things. One, paying salaries. Second, reporting for tax. That's it. Right. Now, regarding your personal mastery, knowing the details yourself, would insisting on this create a risk of leadership bottlenecks? When decision has to be made quickly, but because everything has to go through you or through a limited set of people in charge, would that
lead to slow decision making, bottlenecks, or maybe even burnout for your company members. How would you mitigate that? When they have that level of trust, they can technically do all the tests themselves without even reporting. But to get the level of trust, it must be done. Whenever we talk about even corporate settings and like perusahaan bank, and other companies, they need to work for 3 months. They need to get a good amount of KPI, and then they have the leeway to do whatever they want, to even experience, to experiment on things that they believe in. The only way for me to do that is when I know someone who can either do the job or someone who get the task done. The baseline for me to trust someone is that they are consistent in terms of either when they make mistakes, they want to admit their mistakes. When they do succeed, they want to explain why the success happened and replicate it to other people. Okay. So in terms of entrepreneurship, right, from what I've learned, so I watch, limited sources from YouTube or from podcasts or from, groups, people who tell their stories, right? So from what I've heard, these people, entrepreneurs, they mostly continue learning from mentors, books, industry groups experience, and peer networks, right? So how have you exhausted these avenues before deciding that master's degree was essential for your growth? I I did quite a lot. I did a certification for human resource professional from Atmajaya. I did financial planning and wealth management, also a little bit of accounting from Corporate Finance Institute. I get all those certifications. I got mini MBA from a Singaporean firm, bootcamp firm, UI UX designer, even project and product. I try to get certification in all of those. Why? Because when we want to see a business, it's impossible for us to make a decision or even a vision just because of one thing. We need to understand the helicopter view of things. And I believe that when you want to learn and have a helicopter view, you need to go roll up your sleeves and go get yourself wet. My way to get myself wet is either taking the role, helping my friends that either doing that business and get the certification on that. I do understand it's various things, but I need to get that under the helicopter view. It's like making pieces of puzzle. A business is like a big firm, it's a big puzzle. Each pieces are like each department, HR, accounting, and so on. We need to get ourselves wet to see the whole puzzle. Okay, understandable. That's nice. So let's come back to your trust, right? So how do you plan to cultivate trust and effective collaboration with other people or even specialists, people who are famous or knowledgeable in any particular field? But how can you build trust with those people if you are reluctant to rely on expertise outside your own nowadays very limited group of people and things that are outside of your own mastery or understanding? How would you build trust with those people? By firm recommendation, either from a friend of a friend or just a friend. It's trust is very hard because when you build something for years and you get that level of firmness, you will not let anyone take like they have a driveway to what to do whatever. You want to protect the people that trusted you, the one who are your employed, the one who are putting your money into you. So I cannot just have a leeway, have this, try this. No, they need to finish a certain amount of task and do certain of consistency and either get a friend recommendation or through their own work portfolio. Okay, so let's say you have already established a big firm, right? And if trust and delegation are so critical in leadership in any company, how are you preparing yourself to become comfortable, leading experts, leading people whose technical knowledge, technical depth will definitely, they will understand more than you. For example,
in terms of, let's say you hire an accountant, right? They will definitely understand more than you, for example. How would you prepare yourself to be comfortable as a leader, but you give responsibilities, certain responsibilities to people that you know they are way better than you? The only way to do that is by matching their knowledge and understanding to the current state of law. Like, for example, if I want to hire an accountant, I need to know their understanding about accounting and also their law. They need to explain it. Like, for example, like with the new tax reform, core tax, where should we report our tax? Should we file our tax? Does our current EFIN masih berguna apa enggak? Those questions, they need to answer it. In terms of business, I really heavy on the compliance. We need to make sure that our businesses are legally compliant and provide um, thorough reporting to the tax body, right? So people who wants to take that level of power within the things that I want to build, and the things that I've built on later on, they need to know how they need to explain things in very simple ways, finish the task, and they have to match their knowledge into the current law, to the current state of law. I do not want to have any problem with the government. I do not want to have any problem with the tax body. Those two things I'm very fearful of that because I work in banking sector before. I understand how fearsome the financial securities are, the tax bodies are. So I do not want to have that problem. And people who wants to have that level of credibility in my work, they need to understand that level of law understanding, or at least a sense of urgency of that how law works. Right. So you want to test them in terms of their knowledge not only on the accounting side, but also their knowledge on the law, at least in Indonesian Yes, law. all policy matters, correct, yes. Why not hire two people? One knows the accounting and one who knows the business, the law and stuff, and you let them do their work. Isn't It that is, possible? it is also possible. Currently, I have a friend who practice law. So most of the time that I want to make a decision, I always ask that guy. Like for example, there's opening a new firm or even reporting for a tax. Di tahun ini kan rada berbeda ya, pelaporan pajaknya. Those things I always ask my accountant and also my the law guy. Those two things I need to get their understanding and reconcile it. If it's matched, then okay. If it's not matched, then I will ask again about the details. Okay, so what do you think? What qualities do you think a leader, any leader, to be a good leader, what qualities do you think they should have? This answer is very unpopular, but ruthlessness. When we talk about leadership in business, we need to see that the business only works with profit and loss. If your company is not profitable, you cannot pay for salaries. You cannot pay for tax. You cannot even pay for the people who trusted you, your suppliers, distributors, your firms, your people. You cannot pay them. And if you cannot pay them, they cannot pay for their families, their mothers, their fathers, especially those people who provide for the family. You cannot do that. And you need to be meticulous about it. There are two theories about it: peacetime CEO, wartime CEO. I believe that the wartime CEO is very fit with the narrative right now, with all the prices increasing, USD going up, geopolitical issues. We need to be ruthless in our decision-making process. We need to make sure that we are either black or white, compliant with the law, and have the heart to make that decision. Okay, honestly, I agree with you. It's unpopular, but it's true. You have to make, difficult questions, difficult decisions, right? And you can't be weak-hearted about it. That's nice. So, but being ruthless will come with its own sets of problems. For example, as you say, it's unpopular, right? So many will criticize you, right? So tell us about a time when you received criticism that you disagreed with. How did you handle it? Somebody criticize you and you think their criticism is unwarranted. How did you deal with it?
You are muted, by the way. It did happen in Okay. 2021. Thank you for notifying. In 2021, I was leading a digital transformation project. And when that happened, I need to transform how people pay in that school environment. So before they pay their tuition with manual reconciliation, manual transaction, manual invoicing, and so on and so forth. And they have 12 people doing that. And I want to change that. The project sponsor, the owner of the school said we need to move into digital transformation. And we did that. I did that. And out the people wants to keep their job. If we do our processing digitally, people will lose their job. I get a whole lot of criticism. Whenever I go to their meetings, they try to have a leeway, doesn't come up to the meeting, and even outright says, Mas, kamu umurnya masih 25. Panggil deh bos kamu yang umur 50. They even outright says that in front of me, in front of people. There are 30 people in that room saying, and she says that in front of me. I accept that. The problem with it is that it also has this is the hard thing about leadership. You need to make a good decision despite having a criticism. So when those things happen, I provide explanation to the project sponsor and the project charter leader that we need to make things happen. And these are the list of people who are going against this digital transformation. At the end of the day, it happened. They got laid off or got mutated to other division. I make that decision. I make that pain. I'm the one who recommend those people either get laid off or mutated. But for the school, less work, more efficiency. Parents, people who pay for the tuition get higher level of satisfaction because they now get one dashboard to pay for the books, to pay for the utensils, to pay for the tuition, school tuition, and so on and so forth. And they're also happy because tugas-tugas sekolah, the schoolwork are in that one single app. It is a bad time to be in that moment, but at the end of the day, it is what it is. It needs to be done. A man's gotta do what he gotta do. Yeah, that's it happens, right? Sometimes to make progress, we have to drag those who doesn't, even if they cry and scream about it. So yeah, it's a nice opinion to have. So I seen that you have so many projects going on, right? And I noticed that in your essay, you mention growth, numbers, usually in numbers. So in terms of ambition as an entrepreneur, you have to have ambition, right? So in terms of ambition, how do you balance ambition with patience? Because businessmen needs to be patient about things too. So how do you balance ambition with patience, especially when you are dealing with something that grows slowly? You're Right, talking about education. You're right, trying to educate people, and it's not gonna happen overnight. How do you balance it? right. So the way I balance it is by looking at the level of growth that they experience, or by this amount of scale that I see. When we try to educate people about business, of course, they have lots of fear and lots of avoidance with the level of risk. But I try to balance it by asking them, why are you so scared? Why are you so avoiding about doing this? Kenapa kamu takut bikin konten? Kenapa kamu takut bikin produk? Why are you so scared in going for BPOM or even making a PT out of it to do their own business? By slowly working on that, by uncovering their thoughts and their concerns and their fear. Mostly the people that I met, they have the same level of fear. The same words are coming out. Gimana kalau nggak laku? What if this is not selling good enough? Gimana kalau teman menghina? And this is the problem that I see. Gimana kalau nggak laku? It's a valid response. Gimana kalau teman saya menghina saya? It's not a valid response. It's so saddening that when you see people who wants to grow are stuck because of community are not supportive to them. For growth sites, the way I try to, be happy and be satisfied with it is by the amount of people who are either joining to the community or even communicating on the WhatsApp group. So the more people ask questions, the more happy I am because they want to uncover it. They want to try to learn about it.
So those things are balancing out by trying to cover their concerns and fear, and also by getting more people to jump on board. I mean, it's a free education anyway. Most people can just come in and either stay or leave. Okay. One last question from me. So I noticed that you are a very ambitious person, and that's good. Nothing bad about it. And clearly you have a definition of success that you determine on your own. You know, many people have different version of success. So what is your version of being successful? And has it changed within, let's say, this past few years? It doesn't change. Then the way I define success, especially in entrepreneurial aspect, is really comes back to number. That's why I wrote lots of numbers in my essay because I only see in numbers. I want to make a business that have a good profit margin, at least 20%, and I want to contribute by paying taxes. I report my taxes diligently. I want to have lots of people being employed into the company or got rewarded by their action. I try to do ESOP, employee stock option program, but it doesn't work that well in how companies in Indonesia are built. I try to put bonuses, giving them freelance projects, from other that. I want to provide more the community. That's why I built WF Cuan, remote working community that people can come in, either work together or exchange opportunities. So it might sound cliche, but I need that at least 20% profit margin. And then everything that I do is providing to the people that either trusted me and people who follow along into this journey. Yeah, Okay, so it doesn't change. it doesn't Things change. the let's say, always numbers. Always number. It really Yeah, comes. it's makes sense to me. I mean, especially as a content creator, the number of subscribers, the number of what you call likes, the number of viewers. Well, more Uh, is most of the time it's better, right? yeah. So I think that's all from me. Maybe I'll give back to Mr. Indra. Thank Okay, you. thank you, Mr. Rizky. Just a few short questions because we're running out of time as well. Mas Edo, Mas Mm-mm. Edo sebelumnya pernah kerja sama orang luar negeri atau stay lama di luar negeri nggak Mas? Selain buat liburan bentar-bentar gitu. Oh, kalau stay di luar negeri lama tidak pernah, tapi kerja sama orang luar negeri pernah. Korea Selatan, Singapura, Australia, paling lama. Oke, oke. Soalnya ini kan berkaitan juga ya dengan nanti Mas Edo kan rencana studi ke luar negeri dan nanti di luar negeri juga namanya kita belajar strategic analysis, MBA gitu-gitu pasti bakal banyak um, grup grup projects-nya ya. Kita punya banyak grup project dan kemudian likelihood-nya itu dalam satu kelompok itu tuh kita nggak akan punya orang dengan nationality yang sama. Apalagi kalau di US ya, di US, sorry, di UK more than 90% of the student are international, I think, right? Um, in that case, Mas Edo kan sebelumnya saat ini punya view apa ya, ya punya kebiasaan untuk ya apa yang tadi sudah dijelaskan, ya leading ruthless seperti itu. Um, Mas Edo kalau misalnya nanti akan menghadapi skenario harus bekerja dengan orang di luar negeri, ada yang punya sifatnya beda-beda, ada yang sotoy lah, ada yang susah diajak diskusi, alot gitu ininya, itu approach-nya gimana tuh? Apalagi mengetahui bahwa di sini itu kan semuanya itu group member ya, nggak ada ketuanya gitu. Gimana Mas approach-nya? Right. Pertama kali adalah mendekati mereka secara personal. Kenalan sama mereka, ikut nongkrong sama mereka, ikut makan siang sama mereka. Kalau perlu, kalau ada acara-acara party gitu, datang sama mereka untuk mengenal mereka lebih dalam. Karena kebanyakan orang kalau misalnya bekerja bareng nggak cocok, mungkin kemudian besar tuh personal terlebih dahulu. Jadi, let's take care of it. Terus yang kedua, kalau misalnya masih nggak bisa, coba ditanya, panggil mediasi. Entah panggil dosen atau panggil pihak ketiga dari teman di dalam suatu kelompok yang sama untuk diajak ngobrol kenapa nggak bisa. Dan yang ketiga, apabila memang benar tidak bisa, ya tinggal diajukan ke dalam dosen untuk either pindah grup atau pindah tempatnya. Karena kalau misalnya dari satu lawan satu nggak bisa, mediasi udah nggak bisa, ya berarti kita butuh pihak berwenang. Seperti itu proses berpikir saya dan rencana saya nanti. Oke.
Oke, well noted untuk itu. Um, dari saya pertanyaan sebenarnya cukup itu aja. Um, to close up this interview, do you have any closing statement? Um, yes, I do. So the very reason why I want to do alasan utama terbesar untuk mengambil pendidikan ini, karena saya ingin mempelajari bagaimana proses keputusan itu berjalan dengan baik dari skala bisnis kecil sampai besar, dan menggapai itu semua dari pendidikannya, dari networknya, di package ulang dan dibawa ke Indonesia supaya bisa disebarkan ke dalam komunitas yang saya harap bisa tumbuh dari apa yang akan saya bawa nanti, komunitas pengusaha gitu. Harapan akhirnya akan banyak pengusaha baru yang lahir, walaupun cuma UMKM nggak apa-apa, tapi tetap bertumbuh dan lebih banyak karena di negara ini kita banyak butuh pengusaha dan investor. Good. Okay. I think that's all for the interview today. I believe Kariski have anything else to say? Enggak sih, cuma nanya ini kita hanya questioning, mock up aja atau do we have like discussion after this? Setelah ini After ada this diskusi gitu nggak? discussion. Oh, Yes. ada. Oh ya. Okay, I Oke. think we can close up this interview then. Thank you so much, Kak Edo, for the time. And yeah, please watch your account during the announcement date. Okay, thank you. Thank you. Okay, close. Wah, terima kasih kakak-kakak yang hari ini apa namanya mockup-nya sangat seru sekali nih Kak Edo. Eh, apresiasi banget Kak Edo hari ini bertahan sejam lebih ya Kak, kurang lebih hari ini. Oh Mungkin iya. silakan Kak Edo kalau mau minum dulu Kak Iya, sebelum mau ambil minum melanjutkan dulu nih. sesi Habis. feedback. Bentar, bentar, ambil minum dulu ya, bentar ya. Ya silakan Kak. Oke. Kalau dari saya sih kita kasih pertanyaannya kayak lebih dalam ya biasanya. Karena emang saya pribadi lihat esainya menarik sekali dengan achievement sebanyak itu ya. Hmm. Iya, Itu makasih. luar biasa sih. Kasih. Kita mau mulai dari self review-nya Kak Edo dulu kah? Ya silakan Kak. eh Tadi di tengah tuh jujur ada kesal. Langsung langsung kayak, mana nih cara ngomongnya ya. Em, karena pada saat kita ngomongin pendidikan gitu untuk S2, saya lahir dari keluarga yang pendidikan itu penting gitu dan pengen punya pendidikan lebih dalam. Dan ada cap yang saya alamin sendiri pada saat usaha itu, ada batasnya. Mungkin kalau teman-teman yang punya usaha pernah ngalamin lah ya, dari satu juta ke 100 juta, 100 juta ke 500 ke 1 M, 1 M ke 10 M, itu selalu ada kayak ceilingnya gitu. Dan ceiling itu nggak bisa dipecahin kecuali ada bantuan atau ada hikmah dari Tuhan. Nah, saya melihat bahwa harus ngambil S2 untuk mecahinnya. Jadi waktu tadi ditanya pertanyaan seperti itu kadang bingung juga gitu. Ya sebenarnya kalau mau hidup tenang di Jogja atau di mana nggak kerja lagi bisa, tapi ya no, it's not me. So I don't know how to explain it. I don't know. I got no words to explain it. Jadi paling nanti pada saat udah kelar ini recording saya taruh di chat GPT terus tanya dia, how do I explain this? Oke, thank you Kak Edo. Um, Actually sebenarnya saya ditanyain pertanyaan yang setipe ketika Hmm, saya substansi betulan pas saya batch 1 gitu. Benar-benar hmm, dikulitin juga. oke. Dan actually ketika saya ngebaca esai Kak Edo dan juga profil Kak Edo dan juga mimpinya, saya kok langsung ada hunch nih. Ini kayaknya akan seperti saya nih pas batch 1 kemarin. And it turns out to be true. Dikulitin sama Kak Rizky juga. Dan but the good thing is, seperti yang udah sempat kami sampaikan ketika interview, Kak Edo itu punya foundationnya bagus. Istilah kata tuh kayak orang tinju tuh tenaganya kenceng gitu. That's a very good thing. Cuma memang yang jadi isu dari kami yang melihat itu adalah ini tinju kencang tuh nggak cuma sekedar kencang doang. Teknik tinjunya mesti betul, arahnya mesti betul gitu. Jadi mesti ada yang digeser nih sedikit gitu. Nah, em, by the way,
Sorry, saya kebanyakan ngomong. Mas Edo ada yang mau ditambahin lagi nggak tadi untuk self reviewnya atau udah itu aja? Nah, itu aja, itu aja. Oke. Em, Kalau oke, Mas Rizky mau duluan? oh boleh balik dulu, selesain dulu Oh, aja. oke, oke. Baik. Terus saya ada hot stop juga orang 3.15 sampai 3.30. Ada agenda lain habis itu. Basically saya itu masa kayak gini Mas, yang saya alami dari interview batch 1 ya, terutama yang saya dikulitin juga itu, kita itu mesti punya gap yang clear antara apa yang sudah kita capai saat ini dan itu mentok, lalu apa yang ingin dicapai. Dan gap itu harus bisa diselesaikan dengan edukasi gitu. Karena memang LPDP ini kan edukasi ya gitu, utamanya itu untuk edukasinya. Networking is a good thing, but actually it's like a bonus gitu. Utamanya itu lebih ke edukasinya gitu. Jadinya memang dan gapnya itu ya jangan sampai terlalu besar juga dalam artian close the gap as much as possible, maybe around 80%. Pokoknya sampai sisa 80% terpenuhi, maybe sisa 20%, or maybe 10% that would be enough, would be really good gitu. Dan sisa itu tuh bisa dipenuhi dengan studi di luar gitu. Nah, dan kalau tadi Kak Edo bilang masa udah hit the ceiling gitu kan, maybe ceilingnya itu adalah gap, tapi em, tetap belum berasa apa ya, realnya itu tuh belum berasa kayak kenapa sih edukasi itu bisa membuat jadi sesuatu itu menjadi broke the ceiling gitu. Mungkin nextnya ketika misalnya ada mock up selanjutnya atau nanti di substansi langsung kalau misalnya nggak ada mock up selanjutnya itu tuh better dari awal yang diutamain itu ngomongnya kalau saya frameworknya gini. Satu, Indonesia itu idealnya seperti apa gitu kan. Kalau nggak ada idealnya itu berarti targetnya apa. Yang kedua, kondisi saat ini apa. Kondisi saat ini apa. Berarti kan itu ada gap kan. Ada gap kondisi sekarang dan kondisi idealnya. Gap itu merupakan suatu isu. Misalnya berarti kan yang dibawa Mas Edo di esai ini gapnya adalah kekurangan entrepreneur di Indonesia. Ya kan. Itu kita analisis root cause-nya Mas. Analisis root cause-nya pastinya akan ada beberapa root cause. Tapi mungkin salah satunya Mas Edo bilang itu mungkin adalah edukasi. Gitu kan. Dan em, dari situ edukasi mengenai edukasi dan mungkin saya tambahin mentoring juga ya kalau edukasi itu rasanya kayak cuma kayak dosen ngomong. Edukasi dan mentoring terkait dengan entrepreneurship itu kemudian itu adalah sesuatu yang Mas Edo tuh merasa punya nggak sih around 80%, 90% of the capability untuk menyelesaikan ini. Kalau punya berarti kan artinya ada sisa nih sekitar 20%, 10% lagi nih yang belum dimiliki. Itu apa? Yang belum dimiliki itu tuh bisa nggak sih diselesaikan dengan studi? Spesifiknya studi ya, bukan not only the networking and the apa. Mungkin ya kalau dibilang ada ngomong capstone project-nya misalnya ada advising SMEs, that would be really good untuk disebutin gitu. Not just about the subject that you're going to study. Menurut saya itu. Jadinya Mas Edo ketika S2 nanti akan belajar prakteknya membangun bisnis dari nol atau mengadvise bisnis kecil agar em, realnya itu nanti bisa jadi tumbuh besar gitu. Jadi finansialnya stabil, profitable, etc. gitu. Dan itulah yang Mas Edo butuhkan agar Mas Edo bisa mentoring menti-mentinya nanti di Indonesia di komunitas tersebut agar menjadi pengusaha kecil yang sukses. Iya kan Mas? Gitu. Iya. Jadi ya itu balik lagi gapnya itu harus bisa disebutkan di dalam educationnya gitu. Harus clear, make it as clear as possible. Jangan sampai perlu ditanya berkali-kali kayak Mas Rizky tadi, karena jujur aja kan kita interview ini 1,5 jam ya hari ini ya. Nanti kan realnya itu 1 jam itu maksimal, bisa jadi lebih cepat, bisa ada yang 40 menit dan selesai itu ada. At that point bisa jadi ada interviewer yang merasa ini jawabannya kurang memuaskan, tapi udah waktunya udah selesai udahlah gitu, dan give you di not so satisfactory score gitu. Itu lebih berbahaya ya kan Mas. Jadi menurut saya balik lagi tinjunya Mas Edo udah kenceng nih, gapnya di Indonesia udah tahu, tapi
bridge-nya harus lebih real, Mas, menurut saya. Itu akan jauh lebih memperkuat motivasi Mas Edo untuk bisa melanjutkan studi selanjutnya. Mhm. Inti yang mau saya sampaikan itu, perintilannya ada lagi, tapi saya mau kasih waktunya ke Mas Rizky dulu. Gitu. Oke, thank you. First of all, keren banget sih ya. Edo, kita sempat ketemu gathering tahun lalu ya. Iya. And I watch your channel, it's nice. Mirip-mirip kurs Gezak ya. Yep, Very betul. the style ya. I love this channel. Eh, Kalau dari saya concernnya, karena saya mau coba ambil outside perspective, looking in. Concern saya tuh dua yang paling gede. Yang satu, why do you need LPDP? Dengan penghasilan dan bisnis yang udah jalan, ini concern banget karena as you know, efisiensi, right? Dan fat kanding dan whatever. Ini sesuatu yang kayaknya agak agak susah. Kalau saya sendiri dicecar kayak gitu, saya pun bakalan bingung gimana jawabnya. Jadi ini harus try to find a better argument. Dan kedua adalah lebih ke personality. Jadi saya baca essay dan saya dengerin dari awal. Ini essaynya instead of reflection lebih berasa saya kayak lagi baca apa sih istilahnya pitch deck kayak kita proposal bisnis. Ini loh kenapa bisnis ini bakalan sukses. So it's more like a pitch deck instead of like a personal reflection of who you are. Jadi dalam essay dan saat interview sepanjang ini juga bahasnya lebih ke angka, numbers. Saya berhasil karena angkanya segini. Ini saya bilang bagus karena angkanya sekian-sekian. Penduduk Indonesia angkanya sekian, saya pengennya sekian. Jadi itu lebih ke show more personality, right? Kemudian try juga lebih ke tadi ada beberapa yang buat saya bukan red flag ya, lebih ke I think it's better for you to know now sehingga bisa diedit mungkin jawabannya adalah pertanyaan-pertanyaan yang terkait leadership. Tadi saya cecar terus kenapa nggak delegasi? Kenapa nggak bayar orang aja? Kenapa sih harus kayak ada komen tadi bilang master of jack of all trades, master of none. Eh, ini nanti mungkin gimana formulasi jawaban yang lebih diplomatis lah ya. Kemudian yang terakhir saya tanya juga apa sih definisi sukses buat Mas Edo dan apa ganti nggak sih selama 5 tahun terakhir? And when you say it didn't change, masih always numbers with you. For me personally, it shows kayak your essay, it shows a lack of growth and in terms of personality. Ya mindsetnya growth, tapi sukses 5 tahun terakhir masa hanya number. Dan salah satu key point yang saya sering dicecar sama teman-teman awardee, sama dosen-dosen profesor yang ngelatih saya, yang ya diskusi, itu sometimes lebih penting buat kita nunjukin something itu successful bukan dengan angka, tapi lebih dengan impact. Jadi bukan, oh saya bikin project ini sukses dari, misalnya dari angka yang you mention in the book bahwa salah satu partner gabung dengan grup kemudian setelah ikut kita viewernya jadi 1.500 dari sekian. Kenapa nggak lebih ke something yang more abstract? Bahwa mungkin saya ngebantu teman-teman dan mungkin menurut teman-teman yang saya bantu hidup mereka jadi lebih terarah, right? Nggak harus dengan angka, oh IPK-nya dari 3 jadi 4 setelah saya mentor. Nggak, tapi lebih ke, oh dia hidup lebih terarah. Saya mentor murid ini bilang, oh Pak, setelah dengan Mas, saya hidupnya less anxious, saya lebih kalem dalam menghadapi masalah dunia, saya lebih kalem, nggak terlalu panik, saya lebih enteng lah hidupnya. Jadi try to show reflection bahwa nggak semua itu harus dengan angka, right? Ini pendapat pribadi saya aja. Jadi siapa tahu buat yang lain it's okay, tapi for me agak concerning ketika when I ask you definisi sukses sekarang dan 5 tahun lalu ada bedanya nggak dan masih sama and compounded with your answers and your essay, it shows a lack of reflection, right? Dan tadi kembali ke yang tadi masalah pendanaan. Kenapa sih harus LPDP? Nanti takutnya dibawa efisiensi gitu. Terus kan bisa bayar sendiri. Kenapa harus LPDP? Kenapa nggak parsial? And your answer adalah saya pengen belajar, saya pengen hidup pada saat belajar, saya pengen belajar all in, 8 jam tidur, 8 jam kuliah, 8 jam istirahat, and it's still about you. Sementara LPDP kan ya technically
impact-nya bukan cuma untuk perorangan, tapi lebih ke yang luas. Jadi your answers ketika di essay dan saat wawancara, you are more concerned about you, about personal branding. Makanya saya cecar, kenapa nggak hire orang untuk kasih yang bagus? Kita nggak perlu tahu semuanya, tapi kita bisa bayar orang yang tahu. And you mention, saya harus tahu detailnya. Ya, it's a bisa jadi concern buat panelis tertentu bahwa wah, ini everything is about you. When is it about we, us, others? Dan ketika saya tanya kayak kesempatan ngebantu orang banyak memperluas jangkauan, approach kolaborasi dengan ini, you mention, saya value-nya nggak ini. Nah, itu juga concern yang kok concern dengan value yang Anda bawa, sementara yang target audiensnya kan bukan Anda. Something like that. Jadi concernnya dua, yang satu lebih ke why harus dibayarin LPDP, right? Yang kedua lebih ke your how you answer personality questions like that, yang ngepoke personality kita seperti apa. Karena kita LPDP, setahu saya mereka mencari yang lebih kayak how can you benefit others. Jadi jawabannya for me bagus, cuma siapa tahu itu bisa jadi problem buat panelis tertentu. Jadi mungkin lebih dialusin lah bahasanya, lebih didiplomatis. Oke? Itu dari saya sih personally. Oke, thank you. Oke. Kak Edo mau ada komentar dulu atau saya masuk ke komentar perintilan dulu, Mas? Perintilan dulu, perintilan dulu. Oke, nah, komentar perintilan sedikit ya Mas. Buat opening statementnya, menurut saya tadi alangkah baiknya kalau kita bisa ngomongin sedikit mengenai langsung setelah ngomongin background gitu-gitu, ngomongin juga saya ingin menyelesaikan masalah apa di Indonesia dengan mengadres ini. Oleh karena itu saya perlu mengambil S2 di sini gitu. Jadi kayak menurut saya balik lagi dari pengalaman saya interview itu akhirnya yang paling penting itu adalah gapnya itu clear apa enggak dan solusi solusi dan em, tujuan studi yang dibawakan itu align atau enggak. Menurut saya jadi itu alangkah baiknya diselipkan satu kalimat di introduction-nya. Dan buat introduction dan juga closing dipersiapkan dua versi langsung Indonesia English ya. Jadi tadi saya melihat saya ubah langsung closing statementnya jadi saya ngomong in English kemudian Kak Edo ngomong in Indo gitu kayak berasa sedikit nggak siap. Nanti coba disiapkan aja ya Mas. Alangkah baiknya kalau nanti panelis ngomong in English langsung dibalas in English, Indo langsung Indo gitu. Jadi berasa adaptasinya itu bagus gitu. Kemudian selain itu tadi satu kata yang bugging me itu kata ruthless itu. Rasionalnya oke, tapi kalau bisa mencari kata yang lebih soft, mungkin lebih baik ya gitu. Mungkin tegas atau Decisif, apa. decisif. Ya, ya gitulah. Karena ruthless itu ya kalau di saya ya ya udah gitu. Em, tapi nanti pas Mas Edo interviewer ada psikolognya loh di sana gitu. Takutnya malah didefinisikan sebagai sesuatu yang negatif gitu. Karena secara balik lagi ya, cuma ubah kata ruthless-nya doang ya. Kalau tadinya kenapa menurut Mas Edo value tersebut itu penting, I'm good with that. Saya setuju gitu. Tapi kata ruthless-nya diganti. Oke, itu. Kemudian selain itu apalagi ya? Oh, ini yang terkait dengan em, yang kayak komunitas bisnis yang kayak Go with Pak Win gitu. Em, itu tuh komunitasnya itu berbayar apa enggak sih Mas? Berbayar, berbayar. Berbayar ya dia ya. Oh, ya, susah sih. Saya mikirnya tuh kalau kalau tidak berbayar atau kalau misalnya bayarannya itu tidak mahal, apakah possible untuk coba di join ke sana juga gitu? Jadi kayak learning first hand. Oh, kalau orang lain eh, bikin komunitas itu kayak gini, dia ngajarnya kayak gini. Abis itu Mas Edo mengakses sendiri. Kalau Mas Edo punya bisnis, itu tuh efektif nggak sih di iniin, punya komunitas tuh efektif nggak sih kalau metodenya kayak gini? Mas Edo belajar sendiri sebagai menti di komunitas tersebut. Itu rasanya akan lebih ngehantamnya lebih kuat tuh. Jadinya saya kalau di komunitas ini merasa dia itu cuma approach-nya kayak gini doang. Menurut saya tuh ini kurang efektif. Jadi saya berencana di komunitas saya mau nambahin approach kayak gini yang lebih praktikal sehingga
dia itu bisa lebih dapat value added-nya secara vertikal. Itu kayaknya akan lebih ngena buat saya. Kemudian tadi tuh kebetulan Mas Edo kan banyak ngomongin mengenai profesornya, dosennya gitu. Dan ketika ditanyain mengenai mata kuliahnya pun Mas Edo merujuk kepada dosen tersebut gitu, spesifik pribadinya. Alangkah baiknya kalau bisa Mas Edo mencoba approach dosen tersebut, show interest ataupun apa gitu. Kalau ini dua-duanya soalnya master by coursework kan ya, nggak ada tesisnya kan ya. Betul, betul. Oke, ya kalau nggak ada tesisnya kan artinya Mas Edo nggak bakal ada project apa ya. Saya nggak tahu nanti apakah capstone projectnya itu bisa milih dosen pembimbing apa enggak. Tapi either way sebenarnya yang ingin disampaikan itu kalau Mas Edo ngomongin spesifik ke satu dosen, kadang tuh nggak satu nggak satu nggak satu dosen itu nggak pasti sorry nggak satu kelas itu pasti dapat dosen tersebut mata kuliah tersebut kan gitu bisa jadi untuk satu mata kuliah itu ada beberapa dosen minimal Mas Edo itu cuma nunjuk satu dosen doang kalau Mas Edo pas ternyata nggak dapat dosen yang itu tuh rugi dong gitu malah malah jadinya Mas Edo awalnya bilang pengen banget ke situ karena dosennya tiba-tiba nggak dapat dosennya ya ya udah gitu ininya asumsinya jatuh gitu Mas. Jadinya make it as close as possible. Misalnya Mas Edo show interest gitu, misalnya mau ngambil mata kuliahnya dia, sekedar approach aja dulu. Hopefully mereka itu familiar, apa ya? Ya itulah welcome dengan Mas Edo. Hopefully akan lebih mudah gitu kalau nantinya Mas Edo pengen ngambil kelasnya dia. Paling dari saya itu utamanya. Em, yang lain-lain sih kayaknya, oh ini. Tadi beberapa ada sekali doang sih ngomongin pakai maybe gitu ngomongin kayak kalau nggak salah tuh kebetulan ini nggak berhubungan banget sama visi ya dulu soalnya tadi Kak Rizky itu lagi nanyain mengenai pengaruh policy terhadap dengan entrepreneurship gitu pokoknya jadi dibilang kalau udah cukup besar gerakannya maybe kita bisa mengubah gitu alangkah baiknya kalau kalau dalam case seperti itu tuh pakainya let's say hopefully ya hopefully bisa berubah jangan maybe itu kalau bisa diharamkan. Maybe mungkin tuh diharamkan. Apalagi kalau itu ngomongin mengenai visi ke depannya. Itu paling haram banget. Itu terlihat bahwa kita itu nggak spesifik, nggak yakin dengan apa yang mau kita bawa. Karena kalau kita ngomongin mungkin gitu ya. Meskipun ya masa depan nggak ada yang tahu ya. Tapi jadinya seakan-akan tuh kita risetnya nggak terlalu dalam. Seakan-akan kita tuh nggak menguasai apa masalah yang ingin kita selesaikan gitu. Tapi in that case, kebetulan kan nggak berhubungan langsung. Tadi yang ditanyain, kalau bisa diubah dengan kata hopefully, hopefully aja. Jangan maybe, jangan mungkin ya. Oke. Kemudian tadi tuh kebetulan ada, ini cuma sekedar FYI aja. Tadi ngomongin contoh mengenai akuntansi buat kerja freelancer di luar negeri itu sebenarnya nggak sepenuhnya nyambung ya, karena kebetulan saya juga lulusan akuntansi, dan setiap negara itu punya standar akuntansinya sendiri-sendiri, semuanya mengacu pada IFRS, tapi selalu ada perubahannya, ada twistnya masing-masing gitu. Di Indonesia itu PSAK itu ya masih cuma mengacu 80% doang gitu. Di UK GAAP itu cuma mengacu sekian persen doang ke IFRS kayak gitu-gitu. Jadi nggak semuanya itu searah. Kalau menurut saya, kalau misalnya mau ngasih contoh mengenai pekerjaan freelancing di luar negeri, itu antara satu pakai contoh yang Mas Edo sendiri udah pernah tahu gitu ada orang di sekitar Mas Edo yang melakukan atau kalau nggak ada pakai contoh yang paling banyak Mas Edo temukan di luar di internet misalnya kalau yang saya sendiri paling lihat gampang ya IT gitu saya paling banyak melihat orang kerja remote itu terutama ke luar negeri itu kalau dia di bidang IT gitu sih Mas. Oke. I think that's all for me. Um, tapi utamanya itu yang tadi saya ucapkan paling awal ya, Mas. Hopefully masih ada waktu buat menggali lebih dalam mengenai profil kampusnya dan mengubah argumentasinya ketika di interview nanti. Sering. Oke, makasih Kak Indra, Kak Rizky untuk masukannya. Kak Edo ada ini pertanyaan dulu mungkin atau tanggapan dari masukan Kak Indra, Kak Rizky. Oh ya,
Kalau tanggapan mungkin yang di bagian esai kali ya. Memang saya ada kebiasaan kalau nulis itu seperti menjual, mencoba untuk menjual diri saya gitu, atau menjual apapun yang saya bikin saya coba untuk menjual. Karena waktu nulis esai itu mikirnya gini Mas, LPDP bahkan bayar 1 M, 2 M mungkin ya untuk per orang yang lulus ke luar negeri. Satu orang luar negeri sama dengan 10 sampai 15 orang Indonesia. Jadi saya mencoba untuk kasih angka itu karena hey, ini form of de-risking, ini de-leveraging. Jadi invest ke saya, ini angkanya, I know the numbers, I know what I can do. Your money bukan investasi bodong gitu kasarnya. It's not a scam. Dan sebenarnya ada kalimat juga yang pengen saya bilang, tapi kadang tuh rada ragu. Kenapa saya pilih LPDP dibanding beasiswa yang lain? Karena saya ingin ada ikatan jelas pada saat udah kelar, balik ke Indo dan berkontribusi. Can I apply for other LPD scholarship? Yes. Tapi kenapa saya masih pilih LPDP? Because I love this country. Kayak gitu sih pikirannya. Oke, boleh saya ini ya. Nah, Itu enggak. nanti concernnya bisa jadi adalah ketika kita menjual, then it's a business transaction, right? Profit oriented, lebih ke what can I give, what can you take, what can I take, and what can you give. Bisa jadi ketika mindsetnya seperti ini, maka loyalitasnya bisa dipertanyakan. Ketika ada profit yang lebih besar, will you jump ship? Itu, itu bisa jadi concern. Memang kita menjual, tapi that's why I mention, coba jangan terlalu fokus ke angka, tapi lebih ke impact, right? For example, kalau saya mau bilang untuk seperti ini, it's like kayak yang tadi successful aja deh. Kayak not only what you achieve, tapi who you live with you, right? Kemudian definisi suksesnya masa angka terus, right? Ketika ketika kita jawab itu seolah-olah transaksi, and you mention ketika di interview tadi sempat mention juga bahwa apa yang bisa saya beri, apa yang LPDP bisa kasih, you mention that. Kalau nggak salah dengar tadi sempat ada transactional stuff like that, dan itu I don't think it's a good idea to treat the scholarship as a transaction. Dan ketika Mas Edo bilang, kenapa saya pilih LPDP? Supaya ada ikatan. Nah, nanti kan bisa di-counter. Oh, jadi kalau nggak ada ikatan, any opportunity abroad, you can just go. Kalau dalam pertanyaan sehari-hari, it's not a problem. You can say whatever. Everyone can say whatever. Tapi kalau situasinya dalam seleksi, proses seleksi, right? Sebagai panelis, ini duit terbatas, kita udah dipotong. Ada satu aplikan yang, misalnya Mas Edo nih, wah sukses nih, clear nih, bisnisnya ada. Tapi kok ngomongnya transaksional ya, sukses is a number ya. Kemudian, what can I give? What can you give me? Right? Kemudian ada satu aplikan yang mungkin in terms of kebagusan, kelayakan, ini di bawahnya Mas Edo nih. Tapi so far yang dia lakukan itu feels like tulus. Oh, dia bantu orang. Skalanya jauh di bawah Mas Edo. Reach-nya jauh di bawah Mas Edo. Tapi ada something yang, oh kayaknya ini dia nggak usah dijanjiin apa-apa, udah balik sih. Right? Dia ada something. Dia nggak transaksional. Dia something pure. Right? Nasionalisme. Whatever you want to call it. Kalau saya sebagai panelis, benar mending saya invest ke ini. I will take the risk of promoting this applicant over you. Just because yang satu sukses adalah numbers, yang satu dia lebih ke ngabdi bahasanya.